Keamatan raja terdumo bimabaw na hasuhuton. Partikianon jongjong hamisian pangulan huria. Rabdohot malimta dison. Dinamamonay ulaw nauli ulaw na dinggan na pinato kamuna. Ngatari dabe parguin hapor siyaw ni. Ang giya ma mga rahut hasa daw ni olak niyon tujulonon. Amang padde nami. Gabi man gabi. Ada orang sohupit tahami godang nami. Pasatangi yang tu debata. Aluhurdamang majallo tu debata mula jadi. Asa jadi saluhutna aka ulaon silas niroha. Bihita aka naliat nalolo. Di pataridahot debata do hadirion na ima debata na tolu debata amad hot anak hot tod di porbadia alu-alu ma debata si tolu sada asa marhitei diramoti didongani salhuna hita na pumuon. Mau lihat amang perdenami alu-alu damang matu salhutna si tuan na torop akan marhamaranggi dohot akka rajan hula-hula suang somoni akka namar dongas sahuta. Mau lihat amang angkiat mamhite alu-alumi na pinasaha mutu debata dihaliangi damai nang las niroha nasiat debatahi dinamamuka sahat tu na mengunjungi ulaunon nuaing pe amang perdenani dilok na tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa mula ninasa namar lata jala mula ninasa namar hosa patu pada amang majalo godang mula-mula pasahat sopa tu debata pinitan ulau sadarion dia pema tua tabba silas niroha Jadi mau lihat yang amang perdenabi nuaing pe di pamonai ni ulauta asa mga lihat hani di pogo ni alaman namar sangap namar tua pengataran ni anak paribasan di bor binuat tanol liat bain hudon partuayehan bain damang magodang liat asa udur hami pangulan di huria dia nani uluhan ni malim nami asa liat gabian liat parhorasa. Jadi nunggu hampa tari dahamis yang atas ni panggulan huria dinama muhayu ulau tapartikianon anggia ma marhite dinama munayu ulau non
Gabi parpulan na gabi, parpulan na rin kamon, ola non tujulan non. Adong dope sa bata sa pasasa na sida. Jadi di keluarga besar, inamu daw pukiri, Bapak Uda daw keluarga saluhutna. Mula tusono pe haroro nami siang atas ni Panggulan Huria, nasi sadatangi yang dohita, di rumah tangga na baru na pinukan ni Yana Kota ang giyak masahat hauliyon lang ditikyon satu hari na mangihut molo tu hola tanga marsijalan pehita di partikianon sahat sulu tinugu tu boteang nunga sahat hita di ulat pasadarion ling mahita mangulu sahat ma tu pangkabia amang padenami asa marsijalana marsibohola kami di son upasat kami patu pamarsianya Jadi sama nima nabu hupatu pahami naruhaku langsung studio mati amang pati mau lihat ala nung ngasik ko pulota nakiningani suaksongani dohot na mamonai ulaw di basa tikyon ang giap matok pas-pasin ni mata debata nung zinalaw ni pengantin makingay si bagat surutuhata ang giat gabi rumah tangga na dengan nasida di tungatong ata terlububi manang di juru debata jadi mepe motuk songani pe jepek ni hata hubik kami tu hamuna amar satu sakit desi jadi mepe amak perdana malo baik mamang kodang nomor 10 penasa hulu pihami Panggulan Huria nami pa namang kapoton Tabaisa.
neng mabuat tuan ni laut tamahita. Ang giat di pasu-pasu di bata rumah tangga ni ang gitaon napatu maranggi maranak napatu na maranak. Gabe rumah tangga si Tirot terlebo bima di juluta nang di julun di bata. Nuape amak padena malo. Kasana do papurba takasa pada bakola asa takasa mi maduma tu kasama nama mora bana godang mula-mula asa marmula nauli nuhon dadingkan bana mang dapaton. Mauliati mah hama padena malo nung abedabang mula-mulai ang matutu dimulai mata debata la nyo tujulan nariona ka dengan ya kapasariat doh ak kapasamotan doh seterusnya hazulman dape mak padena malo nung mula behami sia bagasoron tu hatta mazalo pasu-pasu perdonga saripeon ang gya ma gabi zulman atama ang ginamyon tujulan narion dape asa mangaliat kami asa liap ang gabi aparo rasa dihami badamang magoda lihat tamu-tamu hamu akamang borunami na borunami ama tu ama ina tu ina sapirana dapat tong kamu budina baba ya terus itu balu so dapat tong ama tu ama ina tu ina satu hoy na muda Toluhani Jadi nuaipe di hamu paparani daw pong apusangar di anak dohot di boru tapai hamu ma hata pangidua tato mata debata pertikian aku pasatami ma perzolo tu hamu aka damang paparani puta pasah mama
Jadi dusratu. Allah, sada mahita teh. Jadi mau lihat mah di doko kami di Partikienon. Ima nama jalo pasu-pasu perlu masarkian lakingang ginami. Siat joron itu hatta. Jadi somnari matutu alamanon. Lau mangulahon aka adat na bartusih. Jadi di lasmi rohanami diari nauliar na dingganon nalana tabba di hami jabu-jabu. Jadi jadi amang permesin nami di lasmi rohanami akan marhamaranggi manang nasebut dia benon tu angginami doli do angginami bor di lasmi rohanami. Oh. Dah, dia tuan kita do baik. Ate bang udah, dah bang udah, boleh sengonok pe perunami nung ay toro so biga hitak kana maramarangi pun para nuputa. Nauk sikok masih dilas di roai. Jadi boleh subuh pe hubain gejang, pakat jang bebe keseramda, ngai boto hoi sibi. Jadi suwak ni madoho ang ginami kan, las rohanami, diari nauliar na dingganon, hami akka anak dia mengudon dan nyonak kana marhamaranggi siapa para neputa pusangar na gudenging. Jadi di lasmi rohanami mula semut dia penon hira permemenami tu angginami las marohamuna sonima Allah. Jadi sonima dohot tu hamuna berunami Allah. Jadi hataon tabayamu ma hamu baru nami sada berdoa tu hami asarapak kita hamisan baru do ibe beremuna dos marohata sesuai dengan peraturan kesehatan sonari pak mahita do kahamu kada tulang do kadopong Mauliate, pita mama baba. Ido. Pilit na baganay pilit.
si Tio Hasar. Kamu itu nama? Jadi nuaipe dihita paparan niya puta na tulunari. Rapag dohata ka borunami berenami asa taudopi ulaw ni bonasuhuta asa Roma hita. Permusik. Isojong kami akan maramarangi paparan niya pung nami berbatu janggar. Badamang maperjodo-jodo godang mula-mula asa marmula na uli marmula na ringkat dihami paparan niya pung nami. Baik dapat na mang. Uliate mah hamak pada nama lo. Nuape udu tidak mang mah dohok godang liat asal liat panggabiat perhorasa dihami paparan apung nami. Bana mah. Ama tu ama ina tu ina. Ama tu ama ina tu ina. Saliat dah. Saliat. Tarabat. Jadi nuaipe asa taban mahatata hita paparan niya punta perbatu janggar. Perzolo wala pami ma patu jolo sian hamu baru na punta patu janggar saluhuna. Anak boru bere. Idea. Sian baruta berzolo baruta. Boru ni patu janggar. Oke, mamang hamu akan tua bekam mahatata mah. Dos meroha Mauliate tangi hojo inang baru manulang inang apuhori paroha tapake pertikiano perjolo hami siapa paran ya puta batu janggal na turunari dianak boru bere madok mauliate tu di bata siala dingkan basana bohita mardiat marlolo di bagasa pertikianon iman ada tappa bilang-bilang di jabu-jabu di paparan ya puta marhiti akang ginami di bahasa tiga. Hami martangyang mata di bata. Anggia matong rumah tangga na dengkan nasi dari jolo tak terlububi menang jolo di bata. Mulutuk songani pehatanan najape inang udah gabi mahoras jadi nahudok ison. Ala kebetulan nakingani dang boy hami serentak si paparan ya puta na tulunari. Ro lahoma bersada surat tami. Manubahi ulau tadi bahasa tikion molot tumeza pe hoy kami las marohani dainang las marohani dama songani majolo perjolo hatanami se paparan puta na ro mangolopi ulau tadi bahasa tikion mauliate jadi hape tujolo mahamu angginami na dua asa boy hitatong marsiolo podopan akka namarhamaranggi aboy ka boy kapudet na dua hape anak padai manamalo
Bae magodang ni sitoron dakana sitoron rakina rugud doha bulungna. Tolong pahami na maramarangi sok-songani madohot raja ni beruna. Bae mamang kapoton.
masalah tapi tak. Tama jamang nomor sila bola bani. Jalan mikir, jalan mikir. Nuat memang kita humultiin na di batu patuhatan. Baik masih tiyo las padomo matu hasahatan naman. Baik. Jadi nuepe hujo hok kami mak. Bona di hari nami, hula-hula nami, razai perhusi doh padiangan. Bona tulang nami padiangan, tulang nami pasaribu. Hula-hula nami habiahan, doh madulang. Tulang na robot, tapa dohot marbun. Hula-hula na poso, siya na maniheri dohot tinudohon na. Sudema hula-hula te, sali masuk mahamuraja nami. Sahali masuk masude, mulai siyan bonaniari sa hatu pengulian yang kana poso. Padiangan do perhusi, perhusi doho. Padiangan. Saya ada doha biamang, bona tulangi, doho bonaniari. Jadi boloha tasyak kami, padiangan. Bisa saya daun ni bonaniari bona tulang, masego roha nami. Isi basa-basa na pinasakat itu hatta, nang tabba dihita, manang dihamuna jabu-jabu. Saya yang giat marbori tujulan narion. Jadi Hobarto kepertikian dilas di rohan nami saya di jalo Tuhan mai namar hiti manortor kami non hupokol kami mamanggohi las di rohan nami hupokol kami non pahopun nami di tongan alaman non butima saya di persautu Tuhan tama pangidu hatta tujulan narion hatai hatta setaban Tabay hamuma. saya ada mahat tamang Nami di parsoho ni bere nami do ur nami. Say hidup na tutua habang leng habang tu sebala horas manob berek kumajal pasu-pasu horas matutu kami na malian. So ni mahatu sa kami. Babi, gabi raja nami. Baik, tabay mamang. Tabay. Mula sa dito hatta so ni manang dita sa luna. Al takas lo pinoto manggoro, imano ako kabarbagason. Bere nami do guru nami. Masalah surah asimaruan itu saya keluarga berbahagia mau tulunon. Saya bersama mak warga dewata. Habis saya kalau istimewa kemarga ulang masalah orang butiba. Mau lihat, nunggu be. sapur porna ko mamangda mula-mula liya gabe doho
hasahatan ni harbu piron. Pai mamang hasahatan ni harbu piron. Boru Raden Mazaro harus birne hula-hulata. Boru. Marsopa meredopok kamu asas singkat badat pertikianon. Songani mapangidon ni hamingan mulai sian bonani hari satu pengendian kana poso. Jumulu Roma hami marsopa raja nami todo pani hamuna hula-hula nami yang persaduhna. Bola sama Songani raja ni mapangidon ni baru hamu akka. Moro kami sebenarnya lang. Tersoni do ada nadi kami. Perjulang moro baru kami mana ngamar meme tersoni do. Jadi nggak salah seroa. Kamu. Nasro hamu raja nami nggak satolo sudah. Namar gor hula-hula. Singkat sobat pada. Singkat pada ate. Jadi boti sautik ihita suhut. Manang buah HP nang boy untuk perpudi bonani harian. Ay dia ada bonani hari. Ngayon nga anak kini nga gabi budi. Jadi HP tong damak satabi di bataribu. Nga boy si nang gabi salaham dara jana mira. Jadi HP anak permusik. Gabi nang gabi. Dilas di rohanami. Dinaro sa luhut na hula-hula nami mulai siya nakapong nami bonani hari. Sahat pangulian ni hami akan apa sa raja nami. Asa tamahami majalo paso-paso na siya na matadebata. Swak songonidohon siya nakapertudian ni hula-hula namion. Nabi magpade na malo bay magudak sopa. Takas bay asa husopa hami raja ni hula-hula nami sa luhut na. Bay namang dabaton. Joro, toko joro.
Medo ang boro namin sa lukma mo na marhamaranggi. Ima din na makalason ulaw na majalo parong sa ribeon, sa karami parong sa ribeon. Ianak na iboro mo ipapun namin yun. Masaylas rohan namin sang soni di hamon na marhamaranggi. Amang boro tangyang namin di bata. Asyang gabot dapat sa tua. Tua ala tua si korong, tua nanak papun namin boro do. Tua boro sehok may dong atas hormat tua. Matutu. Marhite ulaw nani ulamon ang boro. Jupong mahasa ngapon, jupong mahasa garon, tupahon na mata di bata. Ola nok jolaron. Gajang mabarita gabi, gajang barita horas. Dihamu sa luho na amang boro nami na marhamaranggi. Nakining roha marsoba tuhami. Siyang go ni roha muna. Ibak kamu dola suruhan namin na mardong keping. Awang boro, itayang namin huli bata, siya ulo mata na ulaw muna, ulang namin ano panang muna. Asyang giya, boy, na sanga siya no ba mo tuham sa luuna, hula-hula muna. Sa gitsa sa tutoro. So hani mahata mo ate, na boy pa sa tami tuhamu sa luuna amang boro. Diti koro may mamuhol. Amang boro terlubobi mo sa luuna po parang naborko. Bolo hulak kala ha. Tangan mamol pebek kami las roha muna siyang biat dapat sangat dua songon lima hata natulok na buo pasata itu hamu amang nama lo malin ala debatado ujung na debatado punana asai tangyo serhu na pangiduan bang godang tortor si tortor name godang debataho.
las padumu ma huasa hata situ situ ni ma hata de nama lo nami maulate. Hijo kami ma rajai simatua nami nenggolan lubasyatar partikiano raja nami upasata mi ma tuhamuna songani ma pangiduan nami sian parmoromuna marga simpulun Punya mang boruta. Dihita lupa siatar. Songoni hula-hula nami. Lupa raja, sitijak asarap masuk kita sudah. Sudah nomor keluar hula-hula nami. Rohita, memerek tikita. ditikyon simatua nami dohot rombongan na nunga besaha di poguni alaman namar sanga namar tua pare pasan iboru nuaipe badamang ma godak panu munamuon turaja ni hula-hula nami simatua nami badamang gaboton Horas nuape pertikianon raja nami pasah tami matu hamu raja nami songoni ma Gabe jala horas mamang baru. Di panahon muna tuhami hula-hula muna lu bersiatar songoni nang hula-hula nami beraja di son hami matong madok moliate. Amang baru. Tung lasia dorohan nami tu saat tami di poguni alamanon. Di son. Ibu kami do boras termatodi. Asa firma poki bau pasalongan. Firma tadi muna saluhun namang baru julu-julu manang pamang. yem matutu raja nami Amang baru. Asa sa sol satu boten ipasata manuai. Boras. Na birot tu hamu asa sama parhorasa tu panggabean. Amak parmusik nami. ano raja nami songon maksud tu tong dohita marsitutura pangido hamu mazola anak batat ita gudang mula-mula las padomu ma gudang diat ida tu maksud tu raja nami Maksud tu tong rosong narom namang baru amak parmusik asa tong na bersedia. oh iya maulate Amak parmusik nami. Gabi emang gabi. Di son nunga jongjok kami. Hula-hula lupa siatar. Songoni nak hula-hula nami lupa raja situ morang do sitijak. Asa pasatana. Bos bermatodion. Tomu hita hita namar hamarangi paparan puta pusang tomu amoto dan mau kipe Tuhamu sudah. dango hinang uda isado hinang uda niot muno nakahang gimon paiduan ni suhuton ido hasamalan Om doba mula-mulana la om maliana la isom mapatatong nami. Bos bermatodi tuhamuna. Galeng nami. Bain. bye
kenor raja nami ima dinaung majalo paso-paso pernong asaripeon helamu dohot boru muna siap bagas orang tuhata ido rohanami raja nami parpang ido kami asa saut saluhut na kapaso-pasui raja nami zumulo mersabahami raja nami di jari-jari 10 persapusar sama jujung nuai raja nami gok mara gok rohani rajai di pangiduan nami jumolo rohani marsoba raja nami tuhamuna saluhutna rombongan nih hula-hula nami rajai lubasya tersong ni pangiduan raja nami marsuara mahmu raja nami maradopun saluhutna akas sematuan nami do rombongan na badamang ma godak soba ba mamang dapat tema tapajolo makana tunak tapajolo sabar tapajolo suruh siap. rohanami ima ringgit sita suara asa dapat masuk na tua bago na marhal teman na tubuh di robean horas mahami hula hula muna na majalo semar liba gadda man pangomuat di hamu na mangale matutur raja nami jadi asa sa solu mang borosa tubote nung asa nung ulo to sa tuboto jadi asa pasuhami manang yolo pihami boru nami hela nami songoni nang amang boru nami nak perubanian non holang boru nami lo hela nami gabi raja nami gabi gabi hamu te oh dong tujolo mamu tujolo pengantin tujolo musawatik tujolo hamu nungang ngawi raja nami
Pita maraja nami. Boru, amang boru pang itu bu. Oh, no. Abah kamu ada. Oh, no. Jongjok ko mang udah, jongjok, roh udah tak. Jongjok ko. Totokin nari, jongjok ko mang. Dison jong rohami. Pataridahon las ni rohanami. Asayo lebih hami jo. Manang ipol hami jo. Boru nami do hela nami. Songoni amang boru nabboru. Bae majo musik si tortoron nami. Asangkia marhite na manortor hami. Hatop boru nami odo hela nami on marurat tutoru barbulu tugisang mardakkan ang tusiamu tu habira. Bae jo ba.
Songoni mamang baru. Baru Persi Mang Ujung. kami. Gabi mang gabi. Inang na tio benat panguhatan. Bain ma si tio lah padu ma tu hasahan.